Bueno, voy a ver qué me espera en el bosque. Vamos a ver. Es un recorrido rápido. Bueno, ya vimos. La casa número 1 tiene, es como un museo, tiene parte de lo que se utilizaba en las objetos personales. Son más que todo objetos personales, lo que lleva parte de una habitación y todo ese tema. No me permitieron fotografiar. Y había unos cuadros también. En la casa número 2 era la administración, habían objetos artesanales, no quise ingresar porque había gente. En la casa número 3 era una capilla, había también personas. En la 4, en la 4 había, no me permitieron entrar, como un estacionamiento, estaba una moto parada. En la 5, sí, habían varias maquinarias, vamos a decirlo así, manuales, herramientas, equipos es la palabra. Estoy en el bosque. Y en la 6 vimos que parte del transporte de objetos que se utilizaban en la cocina, recipientes, todo ese tema. Y en la 7, libros, cuadros, todo ese tema, fotos, cuando llegó el Papa de ustedes, aquí a la ciudad. Allá está una salida. Y no sé para dónde me lleva este sendero. Ahí está otra. Vamos a ver. Es un rato caminando, no veo nada bueno. Vamos a ver para dónde llego. Tengo que comprar el Pepper Spray. Ese es bueno. Cualquier emergencia. Shh. Aquí un camino. Ahí mismo. Por favor. Creo que por aquí voy. Gracias. Una salida. Me metí por tantos huequitos. ¿Qué me hace? Bueno, ya hice parte del recorrido en el bosque porque encontré una salida y retorné porque me había perdido. En un momentico me perdí, no sabía por dónde estaba. Entonces, esto ha sido parte de nuestro recorrido aquí en el bosque do Papa, el papá de ustedes.